Los animales catádromos son aquellos que viven principalmente en ambientes de agua dulce, como ríos y lagos, pero migran al mar para reproducirse. Este tipo de migración es parte de su ciclo de vida, pasan la mayor parte del tiempo en agua dulce, donde buscan alimento y maduran, pero viajan al océano para la reproducción. Un ejemplo destacado de animales catádromos es la anguila europea, que realiza una larga migración desde los ríos europeos hasta el mar de los sargazos para poner sus huevos. Esta estrategia reproductiva asegura que sus crías tengan un entorno adecuado para su desarrollo inicial.